Духа Святога. Пан з вамі. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пан ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Праціўнікі і ворагі мае самі спатыкаюцца і падаюць. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход распачынаем нашу дзелу гэтай святой імшы. І з антыфоны на ўваход мы чуем: калі мы з Богам, то нам няма чаго баяцца. Сёння мы прыходзім на святую Эўхарыстыю, каб пабыць на сустрэчы з нашым нябесным Айцом, прасіць аб патрэбных ласках для кожнага з нас. Вітаю ўсіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю дарагіх дзетак. Перадусім вітаем ксяндза айца Віталія, які прыбыў, каб разам з намі перажыць гэтую Эўхарыстыю, разам з намі маліцца. І на пачатку імшы прадставім Богу інтэнцыі, з якімі мы прыходзім да нашага Айца. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі памерлых, просячы аб жыцці вечным для Берцевіч Бернарда, якога ўспамінаем у 15-ю гадавіну пасля смерці Ірыны, для Жук Юзафа, Леакадіі і Сарэла Станіслава. Ксёндз айцец Віталій будзе маліцца ў інтэнцыі Богу вядомы. А цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, нашы слабасці, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай Эўхарыстыі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму нашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змілуйся над намі, Памолімся. Усемагутны Божа, крыніца ўсялякага дабра, выслухай нашы пакорныя просьбы. Асвяці наш розум, каб мы пазналі тое, што праведна, і з Тваёю дапамогаю гэта выконвалі, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў Пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я». І сказаў Пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў Пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, паміж патомствам тваім і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». Гэта Слова Божае. Глыбіні я клічу. Паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, маючы той самы дух веры, як напісана: «Я паверыў, таму гаварыў», і мы верым, таму і кажам, ведаючы, што той, хто ўваскрасіў Пана Езуса, і нас уваскрасіць разам з Езусам і паставіць перад сабою разам з вамі. Бо ўсё дзеля вас, каб памнажэнне ласкі ў многіх выклікала шчодрую падзяку дзеля Божай славы. Таму мы не губляем адвагі, бо хоць знешні наш чалавек і тлее, духоўны з дня ў дзень абнаўляецца. Часовае лёгкае цярпенне нашае дае нам бязмернае багацце вечнай славы, калі мы зважаем не на бачнае, а на нябачнае, таму што бачнае часовае, а нябачнае вечнае. Мы ведаем, што калі зямны дом нашага жылля разваліцца, то ад Бога маем жыллё, нерукатворны вечны дом у нябёсах. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 алілуя. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон, і я, калі буду зняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. У той час Езус з вучнямі прыйшоў у дом і зноў сабраўся натоўп, так што яны не маглі нават хлеба паесці. Пачуўшы гэта, яго родныя пайшлі забраць яго, бо казалі, што ён страціў розум. А кніжнікі, якія прыйшлі з Ерузалема, казалі, што ён мае ў сабе Бельзэбуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесцях: як можа сатана выганяць сатану? Калі валадарства раздзеліцца само ў сабе, не можа выстаяць такое валадарства. І калі дом раздзеліцца сам у сабе, не можа выстаяць такі дом. І калі сатана паўстаў супраць самога сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і выкрасці ягоныя рэчы, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады абрабуе дом ягоны. Сапраўды кажу вам, дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі і блюзнерствы, якімі б не блюзнерылі. Але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. І прыйшлі маці яго і браты ягоныя, і, стоячы звонку, паслалі паклікаць яго. Сядзеў каля яго натоўп і казаў яму: вось маці твая і браты твае, і сёстры твае на вуліцы шукаюць цябе. І сказаў ім у адказ: хто маці мая і браты мае? І, паглядзеўшы на тых, хто сядзеў вакол яго, сказаў: вось маці мая і браты мае, бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как поживаете? Нормально все? Точно? Итак, дорогие детки, игры любите? А? Любите? Хорошо, вам надо угадать, что у меня здесь находится. А я буду говорить «да» или «нет». Сможете? Ну давайте, пробуйте. Компьютер. Нет. Ружанец? Нет. Дайте подсказку. Нет. Я говорю, я отвечаю только «да» или «нет». Молитвенник? Нет. Ну вы там какие-то наводящие вопросы задавайте. Ноутбук. Уже было «нет». Документы? Нет. Вы предположите, где это может использоваться, там, например, на кухне, я скажу «да» или «нет». Это в школе используется? Да. А ты видела? Видела, да? Знаешь что-то. Не подсказывай никому, хорошо? Это из бумаги? Из бумаги, да. Тетрадки. Нет. Учебник? Нет. Альбом для рисования? Нет. Журнал? Нет. Нет. Дневник. Сейчас посмотрим. Что это? Ну, точно. Хорошо, детки, зачем? Где он используется? А зачем он нужен? Оценки. Что еще? Домашнее задание. Замечания. Вот, замечания. Я хотел как раз про эти замечания поговорить. Негативная сторона дневника – это когда учителя нам пишут замечания. Случается такое у вас? Бывало? Кому писали замечания, признавайтесь? Ну, трошку есть. И как, приятно замечания получать? Нет? Нормально? А кто боится получить замечание в дневник? Боишься? Почему мы боимся замечания получить? Потому что мы боимся получить от родителей. За то, что нам замечания в дневник напишут, мы можем получить по шапке, да? От родителей. Будут ругаться? Не будут? Хорошо. Сегодня представьте, да, фарисеи, ученые в Писании, да, тоже делают такие замечания Иисусу. Если вы помните, у вас каникулы с Богом были, и мы размышляли, на этой неделе постоянно они все надоедают Иисусу, чему-то хотят Его научить, все время какие-то замечания делают, да? И они видят, что Иисус непробиваемый. Они уже даже до родственников достучались, до мамы, до близких, родных, до его друзей, учеников, и сказали, что он уже совсем что? А? Совсем уже свихнулся, да? Было такое? А почему так? Почему? Никто не знает. Что он делал вообще, детки, напомните? Ну-ка. Что Иисус вообще по жизни делал? Напомните. Ну-ка. Помогал. Учил людей верить в Бога. Молился. Исцелял. Исцелял. Много чего делал, много разного добра для людей. И фарисеям, да, евреям всем там не нравилось. Почему? Потому что его, да, учение немножко не сходилось с учением их. Вот. Помним, тоже на этой неделе в какой-то день было про шаббат. Помните? Кто помнит? Ну, детки, кто был на каникулах с Богом? Кто помнит, что там про шаббат было? Не помните? Мы же с вами про это общались. Что людям нельзя было практически ничего в этот день делать. Или я путаю, может, не на этой неделе было? Не на этой, наверное, приснил что-то. Но суть в том, что ничего, да, евреям нельзя было в этот день делать. А ученики Иисуса там и срывали колоски, чтобы покушать. Иисус сам лечил в этот день людей. Хоть, да, право запрещало все это делать. Иисус сказал, что не человек для шаббата, а шаббат для человека, чтобы служил. Вот это все им не нравилось. Не нравилось, что он выгонял злых духов и все остальное. А? О, про монету было. Хорошо. И, дорогие детки, Иисус пришел на землю, да, чтобы научить нас самому важному. Самое важное — это что у нас? Вот это точно было на этой неделе. Верить в Бога. Ну-ка. Любить всех людей. Во. Настаўнік, якая з усіх запаведзей найважнейшая? Иисус сказал любить Бога и ближнего. Помните про это? Да? Такую маленькую, кратенькую историю расскажу. В средние века, в одной, ну, не совсем в средние века, в одной из семинарий, да, где вот такое место, где готовят будущих священников. Там было несколько таких кандидатов, и каждый год ректор, да, начальник вот этого учебного заведения, кого-то не принимал. Один год пришел такой парень, хотел стать священником, но он всего боялся, да, всему удивлялся. И ректор спросил: а что с тобой происходит? Почему ты так пугаешься, всему удивляешься? Он говорит, что я боюсь Господа Бога. И этот ректор сказал: ты нам не подходишь, да? Ты не можешь быть священником. На следующий год приходят еще кандидаты, и один из них ходил с таким поднятым носом. Что значит с поднятым носом ходить? Гордый. Такой гордый, крутой. А у него спрашивают: а почему ты такой гордый? Он говорит: потому что я буду священником, я буду служить Господу. Да? И опять же ректор говорит, что ты нам не подходишь, ты не можешь быть священником. И каждый год кого-то он все отсеивал, и рождается такой вопрос: зачем ты это делаешь? Да, его спросили, нам же нужны священники, чтобы было кому Господу служить. И он говорит, что главное это не количество, а качество, да, потому что самое важное, чтобы они не гордыми были или какие-то другие негативные качества, а самое главное, чтобы они служили Господу с любовью. Любовь — это самое важное. И поэтому, дорогие детки, это не только у ксензов, но и у каждого из нас должна быть любовь к Господу и к ближним. Постоянно это повторяем. Сегодня мы еще услышали одну важную вещь, что есть такие грехи, Которые не прощаются. Слышали про это в Евангелии? Слышали? Слышали, какие это грехи? Против кого? Против? Ну-ка, Маргаритка. Против злого духа. Грехи против какого-то другого духа. Против Духа Святого. Молодец. И Ян Павел II тоже говорил, что главной нашей проблемой является то, что мы не видим наших грехов. Да, мы потеряли чувство вины за наши грехи. Многие люди живут с таким мнением, что я не грешу, да, нет у меня грехов. И тем самым мы также тратим Господа Бога. Помните, детки, что мы все являемся слабыми, грешными, и очень важно это осознавать, свою слабость и грешность. Согласны? Но, конечно же, мы должны стараться исправляться, работать над собой. Помните, постоянно тоже повторяем, сейчас лето, вы сегодня после каникул с Богом собрались, старайтесь не забывать про Господа, да, даже летом. Хорошо? Малыши, хорошо? Будете собираться тут на 11? Или мы будем со взрослыми общаться уже летом? Будете приходить? Молодцы, хорошо, тогда пойдем молиться. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, Бога сапраўднага, народжанага не створанага, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Наш лёс знаходзіцца ў Божых руках. Узнясём да Яго нашы пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за людзей нашай айчыны, каб клопат аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая выбірае сваю жыццёвую дарогу, каб яна здолела распазнаць і выканаць Божую волю. Цябе просім. Молімся за ўсіх працуючых, каб яны сумленна выконвалі свае абавязкі. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны спазналі ад людзей любоў і добразычлівасць. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Хрыста ў Эўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з Ім у небе. Цябе просім. Молимся За памерлых падчас гэтай святой імшы: за Берцэвіч Бернарда ў 15 гадавіну пасля смерці, Ірыну, Жук Юзафа, Леакадзію, Сарэла Станіслава і за ўсіх нашых блізкіх памерлых, каб добры Бог адарыў нас іх ласкай вечнага жыцця. Цябе просім. Божа, Ты бачыш нашу бездапаможнасць і слабасць. Дай нам сваю дапамогу і напоўні нас сваім духам, каб толькі Ты быў адзінай нашай мэтай і імкненнем, праз Хрыста, Пана нашага. Вось кроў, што адмывае нас, вось кроў, што ачышчае ад грэху, вось кроў, што аднаўляе нас, вось кроў, святая Збаўцы кроў. Вось кроў, што адмывае нас, вось кроў, што ачышчае ад грэху, вось кроў, што аднаўляе нас, вось кроў, святая Збаўцы кроў. Гэта кроў, Збаўцы кроў, гэта кроў, Збаўцы кроў, святая кроў. Вось кроў, што адмывае нас, вось кроў, што ачышчае ад грэху, вось кроў, што аднаўляе нас, вось кроў, святая Збаўцы кроў. Вось кроў, што адмывае нас, вось кроў, што ачышчае ад грэху, вось кроў, што аднаўляе нас, вось кроў, святая Збаўцы кроў. Збаўцы кроў, гэта кроў, Збаўцы кроў, святая кроў. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа наш Ойча, глянь ласкава на наша служэнне, прымі дары, якія мы Табе складаем, і ўмацуй нас у любові праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Як у небе, нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, дай нам супакой, о, дай нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты выйшаў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здарова душа мая. Наш царь». Хорошо, все громко приготовили наши руки и поем с вами «Ты наш царь». Молімся. Міласэрны Божа, няхай гаючая ласка Эўхарыстыі вызваліць нас ад схільнасцяў да зла і вядзе нас шлях цнотаў праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем сёння 10-ю звычайную нядзелю, і на гэтым тыдні святы ружанец. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак — Маці Божай Ружанцовай, у аўторак — Маці Божай Міласэрнасці, у сераду — Маці Божай Шкаплернай, у чацвер — благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, у пятніцу — Нараджэння Найсвяцейшай Паны Марыі, у суботу — Маці Божай Чэнстахоўскай і ў нядзелю а 18 гадзіне — Каралевы веравызнаўцаў. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 11 чэрвеня успамін святога Барнабы апостала, 12 чэрвеня ўспамін благаслаўлёнага Генрыха Глябовіча, святара і паплечнікаў, мучанікаў Другой сусветнай вайны. 13 чэрвеня ўспамін святога Антонія, прэзбітара і доктара Касцёла. А 18 гадзіне распачнем фацімскае набажэнства, святы ружанец інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і пасля імшы працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 16 чэрвеня ў Беларусі адзначаецца Дзень медыцынскага работніка. Касцёл заахвочвае нас, каб у гэты дзень маліцца за ўсіх працаўнікоў медыцынскіх устаноў, дзякуючы Богу за гэтых людзей і іх паслугу сярод нас. Таксама пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Наступная аб'ява: працягваем запіс у пешую пілігрымку Ліда-Будслаў, якая адбудзецца ў дні з 27 чэрвеня па 5 ліпеня, да ўдзелу у якой сардэчна ўсіх запрашаем. Таму не забываем пра наша паломніцтва да Маці Божай Будслаўскай. Каму сэрца падказвае, што трэба ісці, то не бойцеся, ахвяруйце гэтых дзён, 9 дзён для Бога, і каб пайсці праславіць Бога і даць сведчанне сваёй веры. Дзякуем шчыра нашым дзеткам, якія на мінулым тыдні перажывалі канікулы з Богам. Дзякуем нашым сёстрам, сястрэ Галіне, сястрэ Дануце, а таксама старэйшай моладзі у арганізацыі, за дапамогу арганізацыі і правядзенні гэтага адпачынку. Няхай добры Бог узнагародзіць ім. 15 чэрвеня ў суботу у Тракелях а 10 гадзіне распачнецца малітоўная сустрэча з удзеламі членаў апостальскага руху «Маргарытка». Чакае іх духоўная канферэнцыя, адарацыя Найсвяцейшага Сакраманту і святая імша а 12 гадзіне. Таму, хто жадае, звяртайцеся да пані Бажэны. Шчыра дзякую усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы, абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Езус». Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Езус». Калі сёння ты шчаслівы, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Езус». Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Мар'я». Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Мар'я». Калі сёння ты шчаслівы, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Мар'я». Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Юзаф». Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Юзаф». Калі сёння ты шчаслівы, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты шчаслівы, крыкні: «Юзаф». На нашага Ісуса Хрыстуса, тэраз і заўжды, на.